Nutikas noorsotöö. On tähtis, et noorte valdkond käiks kaasas ühiskonna ja tehnoloogia arenguga. See tähendab, et noorsotöö peab vastama noorte tänapäevastele vajadustele ning pakkuma neile sellest lähtuvalt uusi, mitmekülgseid ja atraktiivseid võimalusi. Vaatame nüüd, mis on nutikas noorsotöö ja millise eesmärgi nutikate lahenduste kasutamisele on seadnud nutika noorsotöö kontseptsioon. Kuidas nutikas noorsotöö kujunes? Mõte nutikates lahendustest ja nutikas noorsotööst võrsus eestlaste peas aastal 2013, mil koostati Eesti noortevaldkonna arengukava 2014 kuni 2020. 6. detsembril 2013 kiitiski Eesti valitsus heaks noortevaldkonna arengukava, kus muuhulgas seati eesmärgiks välja töötada nutika noorsotöö kontseptsioon, mis nägi tervikuna ilmavalgust 2016. aastal. Samal ajal idanesid digitaalse noorsotöö mõtted ka Euroopa tasemel ning 15. detsembril 2015 kinnitati Euroopa Liidu noortevaldkonna töökava aastateks 2016 kuni 2018, mis näeb ette digitaalajastuga arvestamise vajaduse töös noortega. 2016. aastal kutsus Euroopa Komisjon kokku ekspertrühma, mille eesmärgiks oli liikmesriikidele teha ettepanekuid diginoorsotöö arendamiseks ja noorsotöötajate koolitamiseks. 2017. aasta teisel poolel, kui Eesti oli Euroopa Liidu eesistuja rollis, sai üheks prioriteediks nutikas noorsotöö. Eesti eesistumise ajal võetegi vastu nutika noorsotöö järeldused, mis muuhulgas kutsusid liikmesriike ja Euroopa Komisjoni üles looma tingimused nutikaks noorsotööks. Miks on nutikat noorsotööd vaja? Eesti noortel ei ole olulisi tehnoloogilisi piiranguid. Suur osa nende igapäevatoimingutest leiavad aset internetis ning sotsiaalmeedia toimib nende peamise suhtluskanalina. Noorte tänapäevastele vajadustele ja ühiskondlikele arengutele peab vastama ka noorte valdkond. Oluline on, et nutiseadmed ja noorte viibimist virtuaalruumis ei nähta probleemina, vaid võimalusena. Noorsotöö peab suutma pakkuda noortele nii konkureerivaid tegevusi kui ka arendavaid lahendusi, kasutades neid samu keskkondi. Mis on nutikas noorsotöö? Nutikas noorsotöö on noorsotöö uuenduslik edasiarendamine, mis hõlmab nutikate lahenduste väljatöötamist ja kasutusele võttu, kuid sisaldab ka teadusuuringute, kvaliteedi ja poliitika kujundamise komponenti. Nutikas noorsotöö ei ole omaette noorsotöö liik, samuti ei asenda see juba olemasolevaid praktikaid. Eesti ambitsioonid on, et nutikus oleks läbiv põhimõtte noorsotöös, et noorsotöötajad oleksid piisavalt mitmekülgselt koolitatud, leidmaks digitaalset sisu ja suutmaks ka vahendeid oma töös jõukohaselt ning turvaliselt kasutada. Et kohalikud omavalitsused oleksid noorsotöö korraldamisel uuele avatud ja leiaksid võimalusi julgete lahenduste kasutamiseks noorte kaasamisel. Sealhulgas e-lahenduste kasutusele võtuks noorte ühiskondliku aktiivsuse suurendamisel. Näiteks Eestis on loodud nutika noorsotöö tööriistakarp, kuhu kogutakse häid praktikaid ja võimalusi, et tööd noortega nutikamaks muuta. Millest koosneb nutikas noorsotöö? Noortele suunatud nutikatest lahendustest, noorsotöötajate digipädevustest ja digitaalsetest töömeetoditest, noorsotöö kvaliteedi arendamisest läbi digilahenduste. Nutikas noorsotöö on abiks noortele suunatud tegevuste elluviimisel ning neile uute tegutsemis- ja arenguvõimaluste loomisel kaasaegsel moel. Nutikamalt, virtuaalsemalt, globaalsemalt pilvedesse –